Ani se swkang sanai rok belai nangmani kok, chwng muito narwkjaknai kok, chini Jamatia ni hukumu mukumu bai gwdaljak tongwi phaimani rokno belai nangmani kok sai kwlang laikha. Ang o line o to aswk sajaknai kwrwi, tamni hinkhe ani kuno bahai line o obigota bo kwrwi. Ang aswk sanani thangya je chini okra rok sai thangmani, chini riti niti, chini agini simi chwng palaiwi phailaimani, maniwi phailaimani no chwng proud feel wngnani nango. Chwng buini tongmung chamungno hinkhe daitino mane accept khaio tei proud wngo. Omo asole chini jatini bagwi, chini dophani bagwi, chini hodani bagwi belai khe chaya hai se. Chwng chini no bahai khe proudly teibo kuchugo karo mano, teibo kuchugo tisa mano, omo se chwng mangnai. Ani se swkang dro tabuk sai thangnai bo kwbangma India ni tirtho sthan rokni kok rok samani omo. Chwng asole uansuk naithai je aro thang kha hinkhe se chini omo hai wngwi thang phu hwnwi. Mane bwkhao khom khom. Jotono khom khom wngmani bo se chini mon santi hwnmani. Hinkhe chwng chini nok gana o hinkhe khom khom wngjaya. Nini Dagmorani tiyari kotor o phangkha, Kilani Hodagati phangkha, ba kwbangma chini Jamatia hoda bai je khaijak tongmani. Omono chwng kha khom khom wngjaya, bwkhao santi maya, ma phani bekereng oro khulumwi roho phai phro sak sakno omo hai wngjaya. Omo hai wngmani asole chwng buini no hinkhe chathothok, hanthothok, buini oro hinkhe teibo kaham kok hwnwi uansukmani se. Asole bo hai mungsaya. Haridwar rogo chwng nugo, ang bo Haridwar o waisa thangkha. Prai 5 lakh hai rok borok nai hai si. Ganga nodi ni ungkoro, mane prai 7ta time o hinkhe nwng Ganga aroti hini borok khailaiwi. Aphuru somoi o lakh lakh, chini oroni hai hajar hajar ya. Lakh lakh borok aro jaga o chati sogwi khulumwi janja omono khai. Hinkhe nwng tamo sini hachalo thangwi phaikha hinkhe je omo hai nini ma pha ni mon santi wngnai, mukti manai, nini atma santi wngnai, omo hai ya. Chwng chwrai phang sini nwng hai khe bujokjagwi phaimani bagwi si. Chwng Ganga, Goya, Kashi, Haridwar thangkha hinkhe si, ani ma pha thwi thangnai rok haini hai puno jomo naphro kaham wngnai hwnwi sajakmani. Chini brain no wash khaijakmani si asole. Chwng nok gana o tabuk chini hoda song, moyal song, je di sonnamani omo belai aphuruni jugo je moyal chaloknai, hoda chaloknai songni belai uansukmung kaham hai se. Chini tradition chingwi thangkha je ani se okra rok tei bwsai mano. O tamo swnai titho thangni swkang bekereng twi phailai phro je takhuk bukhuk joto rang rok chuba laimani. Omo loi wng phaimani bophorni simi ba. Ani se okra rok sai thangkha. Chini okra rok, chini panchai ni omo rok. Musuk phalwi, tok phalwi, jaga phalwi, nini tamo swnai Ganga Goya Kashi hi ma thang hwnkhe ba. Hakhe se si rang kulok ya. Hwnkhe ba takhuk bukhuk song rang chuba lai ma roho. Hwnkhe tabuk nirok oro tak titho phainai jotono takhuk bukhuk rang chuba lai. Jese gwnang phano wngthung, tabuk hwnkhe bo kaisa chini riti niti wngwi thangkha. Aphuruni simi ang uansukmani omo hai je chwng bikhra ba aswk Uttar Pradesh hai, Bihar hai, nini Uttarakhand hai, aro jaga rohorni hinkhe to onek rang puisa nango, nwng khoroksa khoroksa family twiwi thangwi naidi. Hinkhe chini family o aswk chukjak kwrwi je tabukbo kwrwi hai si. Chwng Haridwar hai Ganga Goya Kashi rogo thanglaiwi hinkhe bekereng soi soi tabukbo nirok ma khibida hinkhe omo hai kheno rang khanglaiwi takhuk bukhukni chuba chubaino ma thangnai kho. Tini oro Dagmura o phaiwi, Kila Hodagati o phaiwi rang puisa solok nangya, omo hai khe wngmani hai wngya. Hingke ang o line o aswk kok saya, chini oroni je uansuknai rok, hodani moyalni, omo chini Jamatia hodani kahamni bagwino omo hai khe subidani bagwino khaikha. Kintu oro chwng onek kichu chini subida khaijaknai moto tongkho. Chini moyalni panchai rok thangkha ani oro malai oro khailainai hinwi chini hoda gati o omo hai nango. Tini oro jaga open stage rok chwng khai rokha, thangnai phuru chwng nailaikha jaga rok, oroni nini twima rukungo nokha jani yaklai rok khailainani bagwi salai phuru aphuruni o bibhinno bhabe khaimaliya jaga bo aphuru ani se swkang sanai to sai thangkha jaga bo Moyalsoni mungwi wngya khoni bagwi aphuru problem wnglaiwi kwchalaimani. Hingkhe next year o bwskang salo chwng chesta khainai je oro jaga teibo modern facility aswk roi maya phano teksa facility tabuk ni sai je chini titho jatri rok, purnathi rok oro phaikha hingkhe tini aswk kosto khe ma swtwijaknai toilet ni bebostha kwrwi, khijaknai kwrwi je wngwi tongmani chwng omo chini moyal ni hoite, hoda ni hoite bo chwng teisa approach ma khailainai administration o. Karon ang nugo chini Jamatia je ang nukmani no se ma sao, age rok bwswk salai, bwswk salaiya bono ang siya. Ang position o sogwi, CM ni position o sogwi first Goria mela, Goria utsob wngphro to ang mane wngdrok khosi hwnmani, aphro to siliya, kintu next year o 2022 ni nini jephro Goria April o wngo. Aphro hwnkhe ang chini hoda ni tangnai rokno ma sakha. Tai especially chini Da Jyotish Jamatia hoda ni GS bono no ma sao, Da Podo no no ma sao. Borok bai kisa taso tongmani jephro phro no. Hingke borokno ma sao, dara nirok bo buini le kwbangma kisa kisa program hingke se salai phaio. Chini hodani le Jamatia hodani le aswk Goria festival kotor palai tongo. Khanglaiwi. Hingke chini ADC o bo salai phaidi. Hai hinwi ma sao. Hingke boni pore se mane agir o ADC o sajaya nai hin thakao. Hingke sajaya ni obo rojaya wngkhana. Ang aphuru chaloknai no roya hin samani ya. Sajaya ni bagwi no rojaya bo wngkhana. Saoni bo nango. Tini chwng oroni oro bo haino DM wngthung, BDO wngthung, teisa approach kaham khaiwi chwng follow up khai ma tongnai hai se. Kisa chini sai okra rok sanai rok sai thango agi ni simi no je bwsa bo je kanai si dud manong kophu, dud masa kophu. Tini bwsa sa si kaya hinkhe mane dud khangjaya tongra thung hi buma sa si. Buma hinkhe chini bagwi joto ni sai mane bwsani bagwi kotor kuk, kaham kuk hwnwi chwng chongjakmani borok. Chini buma sa si kaya hinkhe ai samung rok tangwi tong tongra hai si, tongra thung hai hwnwi. Hinkhe chwng Jamatia ni hoda ni wngwi, moyal ni wngwi, chwng DM wngthung, joto line department no chwng omo twma twma khaini nang. Omo hai rokbo chwng approach ma khainai. Chini ADC ni hoite bo chwng saktharwi no tongo, bwskango bo chwng omoni sai Hangrai ter ni swkang sai chwng twma khaima tini je bathing ghat salaimani bahai rokno chwng chesta khainai, fulfill khainai, hai hwnwi ang norokni bwskango no sawi thango je next omo hai puja phuru hwnkhe chwng omo hai gwnang khe khaimani ja. Hwnkhe teibo chini je oro jagao jephru teisa government ni facility wngnai, titho jatri rok teisa phangnai, punnathi rok teisa phainai hinkhe buini oro nukmani jemon puila o khwnamani chini Jamatia hoda si Chakrakma o mane omo hai khe mela rok chenggrao, titho mela rok. Kintu tabuk government ni prosason thang phaiwi buini mane tamo hwnsinai chini mwkhang solia rok si pura kobja khai piha. Ang uanamani hinkhe chini omo Dagmura bo jodi omo hai khe wngwi thang phuru chini mwkhang solia rok ulo kobja khai ha hinkhe bebsa banijyo chini ani dada kwlai auditor sai thang kha. Omo bo kaisa bebsa banijyo ni protisthan wngwi mano ulo. Sudu titho jatri simi phaiyangnai aphuru ni o business khainai rok bo phainai. Je oroni o multi facility ni omo rok to hai khe public bo phainai, nini tamo sinai business khaini bagwi bo bui nainai. Hingke aphuru jate buini yago sokya na twi, karon chini oro jaga ganasa, oroni o bebsa khaini bagwi bui pura kobja khaijaknai, chwng khe oroni o ulta mane boroni bono thung charge rwui omo ma khainai, jate omo hai wngya na twi chwngbo chetona ma tongnai hai se. Chetona kwrwini bagwino chwng aswk mane chini ha, chini ha hi hoi tong phano aswk kwlwgwi ma tongmani. Chwng chetona ma wngnai, chwng education teibo competition o ma tongnai, ani se swkang sanai rok joto saka. Chwng bahai khe buini sai rwngjak, buini sai sijak wngnai. Sudu school ni curriculum no pori khe wngya, ang specially student rok no sani muchungo. Oroni ma pha rok to tongo, nini nijeni bwsano bahai khe kaham khe buini sai sijak kok khe pori rw mano, omo chwng ma sak tharnai. Tani khe tak ni duniya wngkha competition. Nwng uansugwi ta tongdi je ani bwsa aswk percent marks ma ha, bwskango buini sai kwbang kok ma phinai. Sudu marks simi ya tabok. Knowledge bo si jotoni sai nangkuk hai si. Nwng tabok phano sijak nwng rwngjak rokni bangwi opportunity kwbangma tongkho hai si. Ta uansukdi je chini, mane, ani bwsarok chakri maya hinkhe mai machaliya bo hai simi ya. Chakri ni sai bo teibo kaham kok opportunity chwng tabok bo khaima kho, jodi sijak rwngjak hinkhe chwng o jaga somoi ni bangsi sorkari chakri ma naitulaio, buini rubber bagan ranani bagwi ma naitu omo hai wng. Hinkhe omo chini bagwi, mane, belai challenge sai si chini tabokni kwtal projonmoni bagwi. A jaga se chwng tini drug bai gwdalwi tongo, chok nunglaiwi, kephek wnglai tongo chini jubok rok. Omo hai hinkhe to ani se chwng ang sanai sai thangkha. Chini generation no chwng tabokni sai teibo upgrade khaima thangnai. Nini mobile app sa si nwng upgrade khaiya hinkhe choliya wng thang pai, Facebook wngthung, YouTube wngthung, Twitter wngthung, nwng upgrade khaima tongo day to day. Even nini software mobile ni, nwng kaisa mobile set naha hinkhe mane 2 mas, 3 mas pore hai update khaima tongo. Hai khe nini mobile slow wngwi thango. Smartphone phano wngthung, nini iPhone phano wngthung, nini computer phano wngthung, nwng upgrade khaiya, update khaiya mane bo choliya wngwi thango, slow wngwi thango khe. Chwngbo slow wngya ja chini bwsarok. Agini simi chwng bura burini kok khnai phai je tamo swnai bupha 12 mon bwsa 13 mon rok hin khnamani. Chwng bupha 12 mon bwsa 13 mon o ma bathaya, tabo 25, 30, 40 mon no se ma soknai. Aske si chini bwsarok taboni jugo tigi manai. Je omo hai jai khe chwng bwskango chini bwsarokno chwng agok rwnani bagwi ma sa tewlainai. Tini ang paithago omono sanani muchungo, je oro purnathi phainai rok, jotono phaimani hai khe kaham kwrwng khe kiphilwi ma thang thung. Next bosoro chwng.